Tini Boisuma sal sobo chung chini houhgra bai khe kauma salaima khe ye somoi maimo le betha khe kaham, khakchangma tong ou. Abe sir, tini bo chini saktor sir ongmo dei khe ye, nang mela rao ba chálai rimo ba, brekhe so chálai phi ja hala. Nokha bosi bosi no bangma Boisu le chálai phai ha. Arpho bo Kananta para wo chung souhphaimo taklai bai khe bosi thamma kalai ja ha, khe taoh wo chung Boisu, Bru ni Boisu wo chálaimungma taklai wo nouhthai rzaba nouh chiskouh no je gothemo dei khe ye chini yakchuhmo dei anasika tuisalai ye, taoh wo lugo joto nari nara, bura burchih, chrai khnai, kana khora no reing ye chálai ye, taoh wo chálai tong ou. Khe nouhha ni rza tuisanai tuisa wo, rzaba tuisanai tuisa wo, khe abo dei khe dol ni hisab dei tuisanai tuisa wo, mairung rikhlainai rikhlai ye, khe tini yo muimung ni mung khe no chálai ye tong ou. Khe abo ni loge joto no ang khakchangmo kau samo le, phehlaimo kroi, bahlaimo kroi, tonglaimo kroi, houhgra chrai, ching joto yak tolai ye, je bazar ni mui bai, khe je ching chuhmo mangso bai khe no chálai ye taoh wo, chini broi chrai pho, sal wo ni 2ta ching chá ye 5ta jora wo chung chámungma no jora lalai ni chung ye tong ou. Ang khe bo Kananta para, para kta, nouhthai rzaba nouh chiskouh kha ou. Boro ni proja rao le taoh bo election buskang wo le, tma ja so khe ye, taoh wo confuse dei tma dei khe cholai tongmo ba, ma ja wo so, chini bo para ni brouh le, tma hing nai, sono kplái khe ma khe le choung phi tong khe. Acha, bo khe India le democracy se. Para ni choungmung, para ni raimung bangma no tong. Je meeting sitting khe no salai wanma pho no tong khou. Arpho taoh jora wo ni chini sentiment khe tre zaga gboing gboing no pho no chung asa khe ma tongmo le. Je phaikta hing ye nanima rao. Semai amai, saisinoi bosi khol wo chukti rilai nai Tripura, Mizoram, Central Sorkar khe chini Bru houhgra rao. Khe boro wo location juda juda wo tongnai rao ni khe le. Khe boro wo ching baha no sapai phi mai ya hing pho, taoh jora wo chini asamung khe, chung no je chári khaing tongnai, Central Sorkar wo pho no BJP ong tong ou, khe chini state sorkar Tripura pho no BJP ong tong ou. Khe boro wo ang asa khe ou, khe chini public ni gbangther pho, chung no chárinai khaing rinai boro no chung pho, buskang wo pho no ongthou, taoh pho no ongthou, chung boro no kha boi ye, nangkhruhma ni, sapaimo bai chounglaimo le tong ou. Khe aboro tma ong bo wo chung bo ni kau no tui ye sanma nang hing khe, saisinoi bosi khol wo chung agreement sign pai ye, chung no sorkar khe Mizoram wo chung thanma paha mkha wo rilaimai ya ongmo khe, chini saingmungma, chini raimungma, chini khatungmungma haskang khe ri ya. Mai khe Tripura wo le, gbangma borsi wo chung lai thanng pho, aboro wo chini rtamungma bai taoh jora wo pho chini khaphang tuimo khe, saisinoi bosi khol phe, saisinoi bosi khol ni buskang wo bosi khol phe ba, Tripura wo chung tonglai ha, North Tripura wo camp khongdouh khongsni wo chung tong ha. Khe abo ni loge wo chung no ting ya nima hing ye juganai khe sbo BJP sorkar se. Khe abo ni loge wo IPFT brao. Khe abo ni sate sate wo chung te masa bubagra. Bung pho aphuh khe Tripura ni houhgra khe ye NGO ong ye, chini no tuithe ye, Mizoram thanng le ongsi ya, Mizoram wo ni bo panda le brao le life secure ong ya, thoi pho thoinang sto, thang pho thangnang sto, ang pho brao ni bo panda no sakhruh sua no hing ye, Union Home Minister Amit Shah no bung pho no sakhruh ha. Bini kau mote wo no bung sakhruhmo bai, ching jang thanng chu ya bai khe no khroh bai tong ha. Khe chung si ou, taoh wo Tripura wo, ADC yo khe Motha se, state yo khe BJP se. Khe central wo pho no BJP ong tong ou, abo ni khe chini khaphang, chini choungmungma, chini raimungma le, bo ni bade le ching le ong nai ya. Khe Khe tre ni naihoih ye, te party no le keha pho se mkha juda pho ching tuisa naima, abo ni khaphang pho kroi, hing khe abo ni khaphang hoih ye kau salai pho kroi. Are mi taoh wo MP election buskang nukha, sakholpheh douh, bo tal wo, April wo khe chini candidate Kriti Singh Debbarma, bini wo no joto ni mkoih bai yak ri nai hing asa ye ma tong ou. Khakchang.